Hej, siemanko wam wszystkim, ja jestem Meny i witam was w nowym odcinku, w którym porozmawiamy sobie na temat klawiatury mechanicznej. Zapraszam. Z klawiatur mechanicznych korzystam od dobrych kilku lat. Na początku był to Razer Black Widow Ultimate 2016 oraz z końcówką zeszłego roku SPC Gear GK550 na przełącznikach niebieskich. Zarówno razerowska klawiatura, jak i klawiatura SPC Gear zostały oparte o switche firmy Kailh. Kailh. Te chińskie. I z tego, co zdążyłem zaobserwować, zielone razerowskie switche oraz niebieskie oryginalne Kailha nie różnią się od siebie totalnie niczym. Pod względem kultury pracy, klikalności, czy chociażby oporu stawianego podczas wciśnięcia switcha do momentu aktywacji. Ale to nie jest film porównawczy między Razerem a SPC Gear, ponieważ w tym materiale głównie skupimy się na jednej klawiaturze, na SPC Gear GK550. Od czasu, od kiedy zacząłem używać SPC Gear GK550, mam nadzieję, że zdążyłem dobrze się z nią zapoznać oraz wyrobić sobie jakąś opinię na jej temat. W moim odczuciu jest to klawiatura naprawdę świetna, kompletna, ponieważ sama konstrukcja składa się z dwóch różnych materiałów. Z dobrej jakości plastiku, który zakrywa całość od spodu, na której też znajdują się podstawki antypoślizgowe, które można regulować w jednej płaszczyźnie jedynie, oraz kluczyk do wyjmowania keycapsów. Od góry natomiast mamy aluminium Amelinon! w kolorze czarnym, Nie pomaluję! który zakrywa całą płytkę, na której są zamontowane switche. Oczywiście switche, jak to klawiatura gamingowa, muszą być oczywiście podświetlane diodami RGB LED. Skoro już przy podświetlaniu jesteśmy, to nie tylko SPC Gear ograniczyło się do samych keycapsów, do samych switchy, żeby były podświetlane, ponieważ boki klawiatury również są podświetlane. W tym przypadku tylko jednostajnym białym kolorem i naprawdę jest to według mnie świetna opcja, bo nie tylko rozświetla nam same klawisze poprzez podświetlane switche, ale również i boki klawiatury oraz wszystko, co się wokół niej znajduje, ponieważ światło jest naprawdę dość jasne i intensywne. Jeżeli chodzi o sam wygląd urządzenia, to projektanci naprawdę się postarali, ponieważ klawiatura ta wygląda naprawdę spoko. Nie jest ociosana może ona z jednego kawałka aluminium i plastiku, co naprawdę by to źle wyglądało, ale patrząc na nią, naprawdę chce się na nią patrzeć, ponieważ boki klawiatury tak ładnie zachodzą, tworząc efekt wodospadu. Są delikatnie zaoblone pod pewnym kątem, co na pewno nie jest drażliwe dla naszych rąk, jeżeli byśmy mieli szeroko rozstawione ręce na tej klawiaturze. Z drugiej strony mamy dwa takie ładne, przefrezowane miejsca na klawiaturze. Jedno w centralnym miejscu na dole klawiatury, a drugie takie miejsce jest na topie w prawym górnym rogu. W zasadzie jedyna rzecz, która mi się nie podobała w tej klawiaturze, to był font na keycapsach. Serio. I też jedyną modyfikacją, którą zrobiłem dla tej klawiatury, a zarazem profanacją, że tak powiem, to było wymienienie keycapsów na te z klawiatury Razera. Ponieważ tamta czcionka, tamten font na tych keycapsach mi się naprawdę mega podoba i uważam, że w połączeniu z tą klawiaturą wygląda nieziemsko. I możecie teraz mnie zhejtować, zlinczować jak tylko się da, ale tak, zrobiłem to i się tego nie wstydzę. I wiecie co? Kiedy przeglądam ofertę SPC Gear, dochodzę do wniosku, że keycapsy PBT powinny być montowane stokowo na wszystkich ich klawiaturach, zaraz po wyjściu z fabryki. A to ze względu na to, że posiadają one o wiele milszy dla oka font niż te, które są oryginalne, dostarczane wraz z klawiaturą. Dobra, bo się rozgadałem o głupotach, a o najważniejszych rzeczach jeszcze nie powiedziałem. SPC Gear pozwala nam zarządzać podświetlaniem RGB. Czy to zarówno poprzez skróty klawiszowe, jak i przez oprogramowanie dostarczane przez samego producenta. Może nie tyle co na fizycznym nośniku w opakowaniu z klawiaturą,
Jednak przez odpowiedni odnośnik na ich stronie możemy pobrać soft do zarządzania całą klawiaturą i stamtąd sobie już konfigurować wszystkie efekty. Jest naprawdę z czego wybierać, ponieważ profili jest serio bardzo dużo. W samym softie, jak i na samej klawiaturze przy pomocy skrótów klawiszowych możemy wybrać jeden z 18 dostępnych profili. Jeżeli chcemy dokonać tego manualnie poprzez skrót klawiszowy, musimy dokonać tego poprzez wciśnięcie Fn oraz jednego z klawiszy, takich jak Insert, Home, Page Up, Page Down, Łosie, jelenie. Delete oraz End. Tak, wiem, wymieniłem tylko 6 klawiszy do sterowania podświetlaniem RGB, jednak pod każdym switchem zdefiniowane mamy 3 profile. 3 razy 6, 18. Tak samo przez skrót klawiszowy możemy wybrać poziom jasności podświetlania oraz prędkości animacji albo przejść między kolorami. Nie inaczej jest z podświetlaniem bocznym. Tak samo przy pomocy skrótu klawiszowego możemy je włączyć albo zmienić jego domyślny tryb. Aby tego dokonać, również musimy wcisnąć klawisz Fn oraz dodatkowo F12. Niestety tutaj do wyboru mamy tylko 3 pozycje tego klawisza, m.in. wyłączony albo włączony, pulsacyjny oraz stały. Przejdźmy teraz do tematu samych switchy. Ja swój egzemplarz posiadam w wersji Kale Blue, czyli z niebieskimi przełącznikami. Z tego co się orientuję, producent oferuje również tą samą klawiaturę z 2 innymi kolorami, tak jak Kale Brown, czyli brązowymi, oraz Kale Red, czyli z czerwonymi przełącznikami. Producent nigdzie nie podaje nam danych technicznych odnośnie tych przełączników, jednak po krótkim researchu możemy dostać takie informacje jak siła potrzebna do aktywacji przełącznika rzędu 60 gram, całkowity skok przełącznika na poziomie 4 mm i punkt aktywacji w połowie tej drogi. Aby delikatnie wyciszyć stukot klawiszy, użyłem do tego celu przeźroczystych o-ringów. Zresztą to jest bardzo popularny zabieg dla wszystkich posiadaczy klawiatury z Cherry Blue albo Kale Blue albo jakimikolwiek innymi niebieskimi przełącznikami innych firm. Zresztą sami możecie posłuchać i ocenić, jak ta klawiatura stuka bez o-ringu oraz z o-ringiem. Wraz z klawiaturą w opakowaniu dostajemy podkładkę pod nadgarstki. Plastikową, na magnesy. Jednak w moim odczuciu jest na tyle niewygodna i niepraktyczna, że postanowiłem wrócić do swojej starej, gąbkowej, materiałowej podkładki, która jest mega świetna, mega komfortowa i nie męczy tak rąk i nadgarstków jak jej brak. Zapomniałem powiedzieć o przewodzie łączącym klawiaturkę z naszym komputerem. Jest to blisko 2-metrowy kabel w oplocie z końcówką USB pozłacaną oczywiście. Już sam fakt, że kabel jest w oplocie nie powoduje z automatu tego, że jest on twardy, mało elastyczny i trudny do ukształtowania gdzieś na biurku albo w jakimś korytku. Jest on dość miękki, ale nie na tyle miękki, aby nazwać go łamliwym. Klawiaturka na chwilę obecną kosztuje w granicach 279 zł. I w tej cenie naprawdę jest duży wybór. Ale czy ten duży wybór przekłada się również na samą jakość tych produktów? W mojej ocenie GK550 jest klawiaturą naprawdę bardzo dobrą. Czy to do codziennego używania, czy dla graczy. Ze względu na mnogość, może nie tyle mnogość, co na 3 różne wersje dostępnych przełączników w tej klawiaturze. Tak jak Kale Blue, Red oraz Brown. Każdy wybierze coś, co bardziej mu odpowiada. Kolejną rzeczą, która stoi za wyborem tej klawiatury, jest niewątpliwie jakość użytych materiałów. Zarówno metal od góry, jak i plastik od spodu jest naprawdę wysokiej jakości i nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Czy do samego montażu klawiatury, czy do spasowania tego jest naprawdę dobrze. To bardzo dobrze. Przy mocniejszym użytkowaniu, czy chociażby naprężeniach nie słyszeć absolutnie żadnych jęków, trzasków, zgrzytów, czy wołania o pomstwę do nieba. Naprawdę.
Ostatnią rzeczą moim zdaniem jest możliwość konfigurowania całej klawiatury z poziomu systemu. Nie poprzez manualne wciskanie przycisków na klawiaturze, ale poprzez sterowanie przez oprogramowanie, wybieranie różnych trybów czy definiowanie własnych. To jest bardzo ciekawa, może nie ciekawa, co już bardziej ustandaryzowana opcja, ponieważ bardzo dużo producentów na taki zabieg sobie pozwalało i to dużo wcześniej, jednak to cieszy użytkownika. Możliwość konfiguracji według własnych upodobań. Osobiście mogę tylko dodać tyle, że jestem mega zadowolony z korzystania z tej klawiatury i szczerze mogę polecić każdemu, kto tylko byłby nią zainteresowany. Może niekoniecznie z przyciskami niebieskimi, ale z innymi, które ta osoba by preferowała. A co Wy uważacie na temat tej klawiatury? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Jeżeli podobał Wam się film, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz kliknijcie w dzwoneczek. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje, koniecznie zaobserwujcie mój profil na Facebooku. Zanim przejdziemy jednak do końca filmu, chciałbym poinformować o małym rozdaniu, w którym to Wy decydujecie, w jakiej ilości fanty trafią do szczęśliwców. A jakie to będą fanty? Same peryferia dla graczy. Mianowicie myszki Crux Beam oraz Torn, mouse bungee Scorpius oraz Crux Prana USB. Oprócz tego będzie jeszcze jeden, 5. tajemniczy przedmiot, którego ujawnię w najbliższym materiale. W jaki sposób to Wy będziecie decydować, w jakiej ilości fanty trafią do szczęśliwców? Bardzo prosty. Będą 3 progi do pokonania. 500, 600 oraz 700 subskrypcji na tym kanale. Jeżeli do końca lutego uda nam się pokonać którykolwiek z tych progów, fanty zostaną rozlosowane w następujący sposób. Dla progu 500 subskrypcji wylosuję 5 szczęśliwców, którzy dostaną po prostu po jednym z tych przedmiotów wymienionych wcześniej. Dla progu 600 subskrypcji będą malutkie kompleciki. Jakie? Mianowicie będą to myszka plus mouse bungee, myszka plus mikrofon oraz jeden tajemniczy przedmiot. Dla progu 700 subskrypcji te kompleciki będą już wyglądały nieco inaczej, ponieważ do pierwszego kompletu, takiego jak myszka plus mouse bungee, dodam jeszcze tajemniczy przedmiot, a kolejny komplet będzie niezmieniony. Warunkiem koniecznym, aby wziąć udział w losowaniu, jest zostawienie pod tym materiałem komentarza o treści "biorę udział". Oczywiście recenzję wszystkich przedmiotów przeznaczonych na giveaway możecie obejrzeć na moim kanale. Linki do poszczególnych filmów zostawiam również w opisie. Mam nadzieję, że taki giveaway Wam się spodoba i w przyszłości będę mógł przeprowadzić dla Was coraz więcej takich losowań. Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału, ponieważ myślę, że przedmioty są warte tego, aby je dostać. Ja dziękuję za dobrnięcie do końca oraz zapraszam do kolejnych materiałów, które powstaną już niedługo. Do zobaczenia, cześć!